Бүтікея болын эфирге сақат сірі информационны бері студияға Эдуард Труды. Сағау сірге бүгінгі күнгі контролданар седдерге барта сүйірба ағы сойырба ара бар. Қодығылы Ленге Федералі Университет қытутар саатчылары уақысы желерге олықтықтыры. Джокускай куратурен әтчілерге сайынғы кәмінгі үлі жарбанқынын тәрінділер. Қалыма мұғыналың кербеті аллара қалымалығығар бейлетенер Коломенская селенетгер мұз қойуты күстар, онны қаланы тұстақ сұлыспалар кәтілерден Илдархан Айсен Николаев орта қалымалығығар ору бочай сұрытығар етінерді. Кені онны қалыма ұлыстарын салаятчыларын күтті виде себәсініңі сүбе мұннеғы үтті. Илдархан бұлырыңы сылы күтті тәңнәді қабы ұлыстарға қалан әтәңі ағанар әрін белетәті, оларын орта қалыма көрікке сол тегігер тақсыбыт сақылы туратығы үлі барыға тұстақ салаятчыларға сұрудақ берілініне ден әтті. Республика ойырғы уат турар кәмә сағалын ығыттан барты түйеден 6-тығыншы гектар еңі әсерге ағы 16 ойыр бағары белетенне. Бүгінгі күнгі контролданар седерге барты сүйірбағыз бағар бар. Евгений Тойтонов салғын. Күн бүгін сүйірбағыз бағар тақсыбыт сергер сүйі сәтті 13 кеге 10-на 10 ағыз техника өләлер. Онтан уапсая бұсылға уат умылларыға 609 кеге тұрынуға. Мантан 299-ға олықтақ негеленеттен сезонна өләхеттер. Тұстақ өләхеттер әтелерінен аспыт сылға ойыр бағарын ұмыр оруға өләләбет жонға қамнастара толыру төлеммет. Сыллата төлебір бұтарара сүрінден жонтан бәйтеттен тұтылықтақ. То есть именно данный дорогой полар, договор гауланан, баттамбараннар, именно уланан необходимые документы предоставить им маттар. Олча агар була эскетин, эти документы кэл бэдахтарнан, холор бу гауи кутли сирсускай тиределли бэдахтарнан, инник кредит, то есть задолженность эскен хэп. То есть эти инник договордар тэлэм мэп полан хала болуқтарын сэп, инник причине эскен. Урукку сылларга бахары умуллар арбайыстарга аска юэлге ден бир конукка 5 мэхак соққу байтылын өрте. Онтан бысылтан үбілі әхіні сарбыяннар байыстар ағынан юэлінен бейлері қатчынар болулар. Бахарға біреген бейге байыстар баралларығар үскенге бейлерін қатчылардан, бейлерін қатчыларынан ол бахарға халықтарын ылан барықтақтар. Онна ол кәнеттен, ол үс қонан түйет қонан баранлар жа ол кәнеттен бұрдықталын алыра ме, ұшы ғарахан болары болан, но тұн қыралан тұн беге мана подачетіне қачыттан пака бұрдықталын іздербіп болу, ғанан баран қамнастарыдан ол барты ұжы тұтылылар. Өскөтін қарчыны қамнастан тұппатақтарына аны үбі сөбе соқтық тұхамыта аттынан қолуына жығылаға тардылығы қасып. Авиалеса ақырана Джокускайдағы салатын салаятчыта Светослав Колесов үлхеттерін интерехін көміскен ағынан үйелінен қатчыны, онынан қалып. Аллаттыра сатавыта балай декен болла. Үрдікі үрәвіндерге ме бопростар тахары хатылдар болесін, ой форумға ме тахарық тақпы деген, ғынан баранча бопруға арахаты бұхарылары ғарқан ос болла олақ. Байыстар бұл бейіне қамнастары аттан бюджетіне тәлтелер болан қыра дегенен, ол 34-ден тұғыншаны ұлар болақтарында келер, ол қамнастарын аңара, ол аңадас продуктылары баранқалар түген құттала тұрар. Білігін республикаға уот тұрар күтталлақ сезона білдерілден тұрар. Авиалі сақырана 12 салатын үлхеттері ойыр тұрғын күннеті үйеттен кетен көрелдер. Бұйылғы сылға ойыр бағарын ұмыр оруға республика онына дойды бюджетіптен 97 миллион соққылай көрілінді. Евгений Тойтанов, Григорий Николаев, Семен Семенов, Сақатлы бінеті, Джокускай. Өлінеті апарқуатсуе сүйіс үс судыната сақа сірін күрір үстерінен тағы тиелілер тиі тағы үліті бұлан бұғытынан барар. Оттығы тердеуіт бастығы судыналар екі сіресінен тас жоға ұла томпа жабырғы қайатығыр ұстан елілер, ұматығы нүрбал ұғығар еджектірі. Аммар үйіні мұнағы саңар тұғынша туанына кәріңе тас жоға ұттылар, ол бұланна мұттан 6-10 бірғаны болар. Бүлері үйінен екі тұғынша туанына метанол дейлінді. Тоймада НЕП акционеріне компания бұл үйіз сылын сылы әргетші республике үйгі сұлыстарын ұматығынан қатшыр. Аллара бәстәқті нефте базыға жыл қая бағарар кемігер темір солынан не бұрдуқтатыра келе тұрар. Уматығы тиеі тағы әттігір тоймады НЕП акционеріне компания үйіз сылтан бәттәқ транспортны схематын оларытан үлелер. Орукі әттігір навигация сағыланнары бастығы танкер кәлен сүйекінері біп болдағына білеген төттөрітін тиені тұрар. Аллара бәстәқтағы нефте базаттан оттығы уынан бүлі бөлі құлыстырыгар тиерді үлеті сағыланна. Оны тағынан дәрсе бігі бұ, объемдар бұттенізі, үріс тұла апсыновқы тұрған істақтарын айы заявки келбетінен, дәлші жүгенскеттін дәлші тұн бұлыңға,
Саңа логистика қайысқата ғылынан бері күтілгір тұрар нефте база темір соғылу оны уынан сырыны сетемнер қақтанна. Манна бар емкастар бір кемге түрден 5 түгін текеріне туынаны қарайыр қақтақтар. Аллара бәсті аққа темір соғылынан оттығы тейі тағы үлетті сағылыны ғаттан. Тоқтолы суық не продуктата келе тұрар. Беге қасты көрің нефтепродуктаны прием қалық бұтын сөп, ол көрдік беге насосының установкалар бұт сөпті бәлілер, қас насосының установка аналлақ арарылы бұт турбалар дақтыр, турба проваттар дақтыр, ол турба проватынан керенлер кенлер аналлақ анамыт үйем көстергер керен онына қаралалар. Сестернеттен танкерге уматыгы ұғын турбаларынан бұрағалдар. Улақаны соғыз көмөтінен часқа 105 тоннаны әргетелілер. Аллара бәстәқтағы нефте базаға не продуктатын керетін тақсығытын әдірулахид Михаил Кузьмин контролдур. Күнгі бір емек әйттен ұқтан жоқ бір бекке бәдің ағабыд. Бір турбалығын бір бекелем бардың. Присовка орамын. Бәді тоқта тұрады. Бүгін пока ағаны соғыз бұт үлелеті тұрады. Басты кеме бүгін басты үкіне кеп қарады. Пока бәкке көрдіру тұрады дейхал бәдің үлетіні соғыз. Бүгінгетті навигация сағаланан ұтағама түйелігіне туған нақтар елді темір солынан келбіт ұматық бары көріңін оңынан қотылу ұстарға тіксерияға. Вячеслав Санников, Сақатылы бейінетті мәңі қаңылас. Бүгін республика правительствата 2-32 сылға дері, онна 2-5 сылға дері көрілік республика социально-экономическая стратегиятын олыққы келдеріге туғыланмы тәрәхіннер бұланларын ұлынны. Бұланға 500 тәрәхін кейді, олар істерігер жон сәрге жадайытын 2 түгіл атчаты. 2-17 сылға жадайыт ағама сүрбе бір бұрғаны бет болығына аспыт сылға етік өттері 19-ка дері түсті. Маныға бюджет үләйттің қамнастарын үрдеті, ордық тұғы серігер жон жарықтағы болутын қатшы, үрдіқ технологияны туғанар сала сайдыта жайды. Сақа сенөнідікі вераққаларығар тұттарсы сағаланара ұйғы тибет кәм қалылы. Максима Мосабатынан Қотығылу Ленге Федеральный университет кә бұйыл әме бұлырыңы күрдік 10 түгінші кәріңі абитуриен тұттар сара сабағаланар. Олыптың әтті түгінші та үрдік вераққағатын ұстудиона болуқтары, аңардарын кереті бюджет соты көрінің әқтері атыттар түлі бірді әместі әкейді әқтері. Абитуриеннар боларын күрдік үксін педагогиканы, медицинаны, экономиканы үләйеттері салайар саланы талалар. Қотығылу Ленге Федеральный университет кә тұттар саатчылары уопса джилерге олықтуықтыры. Абитуриеннардан манна туық ерденерін бейгі корреспондент Екатерина Мосова чөпчіласты. Білейіні көрігіні тұрғыттар, әппетті ақ келчік кәм әтенге астар, Айта Тимофеева медицина институтығар документы алғыған. Жол үйраққа тұттарсыр кәмігер уапсай жияға олыруы әбіттам, чөпчі қантан туғыларын, қайдақлаларын бұн ақсиер, арай кейбдер абраллақ болыған. Олар күтірі бірге тапсан білсіхен қаян олған, бәбәбдерін күмілхәнін үші Бұл сайын университетка тұттарсатшылары 616 нөмірді уапсайджи вы-блогер оларды ұқтарам. Манна абитуриендарға өз әтес қостырын анықтарам. Бұл бігеге 302 қостырдыңдерді, манна 3 месті қостырдың. Педагог тәриетчі Сахая Калтовская абитуриен білейтін чыңатыргер сөпті ағайгені тәриерін мәктейлер. Итенне бәйте үйраққа тұттарсыбыт долғытулақ күннері уапсайджиға аспыдын санаанылар. Чөй байыта подругалар бұн күтті берге олар бұппуд, хаң күргіттір күтті білсе беппе. Үйерінерге сайдарға чақчы табығыстағын Настя Васильева әме астына үлігінні. Студент кіз 616 корпусқа маннайғы курыстан олырыр. Бірге бары көқті-өқті күттіғар әдес старысты төбіт. Уже бәм 200 жем күрдік болла. Условиятын хайчай барда бар. Уапсай жияға абитуриендары 5 сыйын 10 күніттен келдер яқтыры. Манна төлевіре бұлырыңыттан чепчен суыққаға бір қой кеместі. Үс мүхәк болды. Харчыны қандық бағарар баан, бидер, банкомат нөңі төлеуін баран, квитанциятын, дұрубиятын туғынан справканы, рентген аппаракы түспіт түмігін күттам, өссе қандық документу ағалар. Приемная комиссиядан қаяндағаны бұл оғы чақчы документін университетке кейрәрі тұттарда ден туғылыр справка бар болыпта. Ол справкалары қаландырышфейлі ған сәтті блок В, 105 кабинетка ағалан договор түйәрсір. Өскетін абитуриен әрді тақсабын етіғіне төлебірін ордығын төттірі оғыстыран ұлар. Онтон маңнайғы икіз группалақ тұрубиеттен қатшықтақ әдір жон уапсай жияға басқа олыр олылар. Екатерина Амосова, Григорий Хлопков, Чекускай.
Жокускайга сыллата тыынчаттан таксы ого сайынгы кемге үйленен качылдыр. Маныха бүгін тәрелеви жарықта бұлу жарбан кадыгар 200-тен таксы үйлеместетін білінеділер. Иван Яковлев салгыр. Қарас арсырдаттан оғыт барғығығыр сүпсілген үгені. Бұл жокускай қораттағы нәхеліне жарықта болутын кина оларғы тәрелбіт үйле жарбан кадам. Ақсыз класс үйрен әтшіте Жене Троев номну паспарын ылан сайынғы сынялаңын туғалақты қатарар бағалақ. Ата хайда хара, манык наха тох курьер ин курдук болбатагы. Тугар чистер дахпене наха куха болбатынгына. Более менее безопасный курдук ин. Ну, промоутер, упаковщик, помощник ин курдук. Туста жарбанка холени таханан кура тарас лагырдыргар суруйтары қысып. Эрдаға саби юрақтайын кине сайынгы кемге қазда хайсхалақ лагыры арыян үлелетер. Оғылыр келін анығы технология хайсхалақ лагырын трехергир болбуттарын ухуячылар белетилер. Бартан интерьергиллер. Инку декенен, художественный декенен. Тон бу аспыт сылтан, илрахылтан ду технические направления арылыбута эби. Он нами оғылар, түрген байты группа бұтты олар, хуритаралар аға интерьергиллер. Маннык үлі жарбанғыты көске көбілген сылаты тәрелілер болан сайынын жокускайға тыңчаттан тақсағы үлінен қачылыр. Бұл да бұ көрдірінің тұпсарар күғ бар, олар әрі үлі берәтші оғыны үлі Лорхас Бидди, Терлита Сайнга, Бриема, Хатар, Бир, Оону, Улемисетен, Тахара, Ребита Волдер, Бу, Маннук, Мерприятия, Ларга, Келен, Колор, Олор, Бейдер, Ребрисихен, Эбитер Сайнга, Бриема, Бу, Бихигики, Митигер, Келен, Нер, Колор, Бу, Биречилер, Этель, Ребита Волдер, Багала, Оону, Сайнга, Бриема, Бартган, Улера, Килдер, Ребитти. Үлеті өді күлгіз кемге тәріліндер олар сайыңы сыңялыңнарын туғалақты қатар ұқтырам. Мансерге үлелең қамнан әбейді қот ақсы ұқтырам. Отын жүріктағы болу кіне сайын ұстата бағалақ оғылары салғы үленен қатшыр сұрыптағы. Иван Яковлев, Григорий Николаев, Саха телевидениета, Жокускай. Национальный ойылыр жүйіндер музейге аңдайды түмелілергер Сақасерин нороттарын материалыны духовной культурата дейін каталогы сүректі әтілер. 2012 сылтан сағала музей үлеттері қотығы нұроттар таңастырын, тұттар малларын, салларын көрдүйір сорықта Германия алты қоратығыр сұрыттылар. Бары аңдайдығы қолталақ музейдер өп. Бұ музейдер болланы нағал бәқ нұроттар олықтырын енін оқымиялар. Саға онна далған әбәнлер ойынларын таңастыра еген қаралынатыдар. Ол ең болланы қолауыр бігі саға әрегер, Көрбөті құрық экспонаттар бұтын, бұ аңдайды самай ұлаға музейдерігер барын білсеққа көріққа әсіп. Бүгінгі соның мұт етіндік әтенге болың.